Czytanie z Ewangelii według świętego Marka. Onego czasu Maria Magdalena i Maria Jakubowa i Salome nakupiły wonności, aby pójść i namaścić Jezusa. I bardzo rano, w pierwszy dzień tygodnia, przyszły do grobu, gdy już wzeszło słońce. A mówiły do siebie: któż nam odsunie kamień od drzwi grobowca? I spojrzawszy, ujrzały kamień odsunięty, był bowiem bardzo wielki. A wszedłszy do grobowca, ujrzały młodzieńca siedzącego po prawej stronie, ubranego w szatę białą, i zdumiały się. Ale on rzekł im: nie lękajcie się, szukacie Jezusa Nazareńskiego, ukrzyżowanego. Powstał, nie masz go tu, oto miejsce, gdzie go złożono. Ale idźcie, powiedzcie uczniom jego i Piotrowi, że was uprzedza do Galilei. Tam go ujrzycie, jako wam powiedział.